Ang o jaga no iPhone kelaijak mano yango ungkojak camera ulta khaijak hingkai ang oro mainai phaimani hingkai ang oro basa tutui nasing naikha mainai tei phaimani hingkai ungko camera ni light satung diponi maisana phaiman chongro maisa bayui ang naina phaikha hingkai camera ni light kisa flick chang ongka ang oro basa sakari tam sabo ni nai ang nongkor phaikha camera ulta no kangka ang tisai talang thangka acha o jaga se iPhone kelaijak mano na obo katalda kacham ketalda kezam saimi ang tisawi nai nei ka sini nei beka fakuno phayang ke kisisa molya nangjak gang huka display rogo human pore ungko nai nei ka phunta ulta pulta khai hamtam phun noi gang saimia ko iPhone noita ngai nai nei mani ukulogo apel khaksa warjak o ungko mo khaksa chaja apel masble nang u aro dara song tongo bongno talangi phunu kata dara song khoni tongan logio ang toro samung khaine phaima ba omong kangke bolong na jido yango Osgang kangke kepajak rok tongo omo borok kepamada nasi kepamada saimeli abo osgang nek kepajak rok tongo ke jaga bo munjago bodo ya bahai ingko osga wale bolongole bahai ke iPhone kalai penina yang rogo tam chajak tong ingke yang on nadi yang pura bolong ingke yang bo yang kun lama kere yang phunung basi yang phungsi ingke yang bo ingko pura bolong si yang pagi di Hado hai tak te bok song bele kina wana masing jang mampli ka cepeka social media wo dadak sidak mampli ngi te nok puila no video ni mampli no ko kam kino buti mani tong na ba kam kino se mani tong na tening video bo wa hing no ngi tak te bok song lo ko song tening video bo wa che hado hai thana salo sini korok ta ko komol developma hado hai samong mystery khlai phaimani yaglo eba di borong ngi nai hado hai bai chana phaimani yaglo hado hai bolongo eba kheto wo iPhone kelaijak nohori bo khosaka khosamani yagolo belai kino iPhone kelaijak komai jangnai malik belai kino jor jorongka belai kino tumpla jaka tamni hola obai ke hane hai iPhone kelai thangai mandi ani bagai tei amani yagolo malik saimani hane hai chini taku komolno bono iPhone khogoi tlago eba hane hai chala boino iPhone kelaijak manmano pai to aboro khai hinnai hane hai dokorongno saikanarika tei amni yaglo bo lekno sini tinin chalo sini taw komol debroma hana sini lokorong ni buskang ko kaham ke sai kanarika bo bo hai ke sini okrok sa takuni iPhone mobile man ka bo am kaham ke sai kanarika phari kite taw te bok song lo song se bisi kok se hui hana sini taw komol debroma je iPhone man nai bini khong de bisi ba ma bli bisi te se kisa kam ke kok bujina lena botam hine sini lokorong ko ka sai ka sa am kisa kam ke sai man na lena nó kisa kam kinai tungdi tini no mo beli do ang o jaga no iPhone kelaijak mano yango ungkojak camera ulta khaijak hingkai ang oro mainai phaimani hingkai ang oro basa tutui nasing naikha mainai tei phaimani hingkai ungko camera ni light satung diponi maisana phaiman chongro maisa bayui ang naina phaikha hingkai camera ni light kisa flick chang ongka ang oro basa sakari tam sabo ni nai ang nongkor phaikha camera ulta no kangka ang tisai talang thangka acha o jaga se iPhone kelaijak mano na obo katalda kacham saimi ang tisawi nai nei ka sini nei beka fakuno phayang ke kisisa molya nangjak gang huka display rogo human pore ungko nai nei ka ang phunta ulta pulta khai hamtam phun noi gang saimia ko iPhone noita ngai nai nei mani ukulogo apel khaksa warjak o ungko mo khaksa chaja apel masble nang u aro dara song tongo bongno talangi phunu kata dara song khoni tongan logio ang toro samung khaine phaima ba omong kangke bolong na jido yango osgang kangke kepajak rok tongo omo borok kepamada nasi kepamada saimeli abo osgang nek kepajak rok tongo ke jaga bo munjago bodo ya bahai ingko osga wale bolongole bahai ke iPhone kalai penina yang rogo tam chajak tong ingke yang on nadi yang pura bolong ingke yang bo yang kun lama kere yang phunung basi yang phungsi ingke yang bo ingko pura bolong si yang pagi di neng kangke yang tahan sopai bolong rogo ang oro maisana phaimani sakolom oro bufang tong noi sung neng ketam khlai omoni sakao sungkhai mystery khayo tam mystery ang khe ko team buo hingkai ang dara songni logio samungo phaima taro hingkai phaike dara khai yango motamuti bane bo jagarok saimano hingko tola tui tongo sakolom tongo no samro mystery malik hingka to dara saimanai malik ni mungka suben du dahin tam tin bui tongo
tim bunan jeng tim bunan ni kat fitting khai tong pai mani ta nor borsana phaimani mai khai korasana phayo ga mai sa ba yoi ang yango mai na nya phaima no kheto u momo tui tai gre mai bo nong khoya nei mai na nya phaitani se ang phun nu phayo ga ang nus no gala khamo ga ang phun no khosa gala khamo ang social media o nukja gala khamo ang mane on tiro khoni saima kata ga ang phun talangoi nogo talang thangja kata phun suiso ba nogo talang ya sekang ang mobile dogan talango tam phun charge bom tiki roi nai on khaike kok da saima no ningta password songna datlang ang password dok sokong na burnya ang abo saimi a je khaksa saja apel phun rong nole abo password dok bo thogi meya sinor service center bo groi bo siam bo me kar talang nungke mi kar talang ye ang mobile dogan na thangai se omoni charger to tong nei ang sungi kya ga sas roi phun on khaike to malik call khaina ga ang khai kok sanani malik no phun rohna ni ta samning tongkang hota cha police of ps bhai ki tuniri mananya ba koita man nungke koita som oro man phaime ang ka sing sari go man phayo maisanan phaike ngai saring koita rogong na saring ni maisanan phaime jeng tinta rogong khana ngai samung to sung khai tong bole ngai samung mane phun talang thaka maisu jagan tonja kha maisa mani jeta bati mane tiffin bati ono ambai baksan phun toni tonja kha ka samung pai tha samung tang buini logi phaima sable ka samung khaibe kya khaibe yei sanja ang khadino adino mungko mane tamnai mano bera rok sung no khakuru kalang than nang malik sung no sabi rok rik kalang thang kai sung thangde no prai 8ta tam kha horni 8ta tam kha no bo mobile dogano talang mobile ke kola bagano talang kha kola bagano thangpuro mobile dogano charge ri nai di nei ang bono charge r kang kai bo ano sawo obo si type da hin type si bai charge ngoni sawano nga type si ta nogana batongo angkai ang nogan ani borong ni data cable na hari charge man honoi ang nogot lang thanga phun no angkai bo charge mani binaro 2 minute 3 minute charge rakana on nung jagi kho apro angkai onung yakho angkai nogot lang ang data cable bunyor type sino na hari charge raka gerka on kha sarapsa angkai on rung pura ang kok sakata maling no kok saka ni phun ang mang kha mane malik bai kok ma sala kya malik bai kok ma saya mane malik call khai kya angkai apro phun kisa cha sungjak bla malik be kok sakang obung thangka suiso obung thangka ma sala kya malik be kok samakai ang phun ni mani phai mane man kha phun obon ni phun da nang bo jaga ni number personal di obotang nang call khaisi botike jan phai ang sudu iphone call phaimani ang saimi angkai gungko pungui tong phai tam kiring phun on khaiman poreta angkai ang receive khairkha receive khairman pore angkai phun to abo log bu kholong maya kun bu khaimia ba kun ban saimia pungkha pungun tong tam ma sala kya gang malik be kok saka ni phun ang mang kha nei mane aptike kok saman pore angkai ang malik no ngko kata rang ro kisa sakda mane bisa sakda sung no ro no ni sing wan so kata sung do samung khai chanai ba kok sim ta ma sala kya apsung ma saka ngan suiso bung thangka rang da kising mano ni singkana suiso bung thangka ingka suiso malik tam saka ro nai da abo kok sima salali bo ba kisa se kok ma sa chiwo kisa sma kereng jing phun suiso bung thangka battery u ang kisa sasri on khaine mabla nga suiso bung thang om tam kasa nai ang tonoi sapung sasri ke hega mane adino to horble horo sasri tain dino phungo ba samungo do tin phaiga phunga jiri no mai khologya gong ang tai phun tanglia khuloglia tang khologlia ang abo mane phun charge pa pai thong ka ba full charge tongra thoni wan su katang full charge tong kale kok saimana nai nai ang samungo phaiga samung phaiye horo hopung ruman pore nang tang khologlia phunga kya ang ani phun ko tubui ang abo kai heje kata nogo sasri kabja kata ang khulongna pogui thangka mana u samungo se ani yango se bisi bokrok ngui tongsibo samung paina ni nanya hingkai ang mia bo ang phun mama kai 9 tarik go mano 9 tarik go sungoro phun mano 10 tarik mia horo kai ang nogo thangka mia bo horong kha mai muise ko ang tukui musui thogrok phuloi maisana ne mai khurma jorokai police thangka ani noga nawo police thanga kai gate talar jak 9 ta da busan tang mana gate talar jang kai police thanga kan ang saimang ka mane thanani borok phaikena police rok phai doka kholok ni sarnor phun ni bagai da phai phun ang kalai jak se ma boni login bong nang ungko khaikya nogo haibe sin chang gate to tongphur nang saka sarang phun mani si phayo iko nong phun nang login kari handover khairi ka o handover khaipurno kaisa kok police bo sungo ano kai phun malik bo sungo tai onyo borok bo sungo potre potam phalai ro paitu bo hai rokni sai confuse khai tong hang kai ang bo saimalia phun rubi kok salai tong puro police tong kok saprong kai ano abo kaisa light kotoma kha sagiri kham khang ka angai
tambagi chaka gana sine mane mobile charge no ko abo reporter sing nabla ne nang jespa reporter pa nang thon ne anga bhai ke kok chakata bono কিন্তু পুলিশ থাঙা তা না police thangai an নং আর মানফুর সাপ সাপ tongni lo ani logi dara sung khorong nai tongo sung khorong nor sama jaga thalagi nor sama jaga ke bomo sung asu kusa oro sakolom nei ta hain khat adini salsa da sa na dili sa oro sung de salchan cha phai kai por ke sung omti rogung ne phali ya sung aro satung no tilpal sung mai cha lai khata adin da pulis samani ni adinon puila oro phai samu khai pe ma din oro ko dara asu go oro khai dak nung ko ta kese dara hin dara ka su go ang ke oro laso oro asu go oro mai cha oi bong se sikang mai cha oi ang thangka tang khai cái bor ko chai tong chai manai sabai ang phun bong phunuk pai ke tai yo bai ke o dara phun chuble khak cha sa jak mo phun chuble nei ang bong phunuk pai ke o dara no sau bokhanai salai mani bai si chawa no bokhanai salai nei noro mani salai narang manan takai rokon manan nei dara phun noroga dino ekdom kasam haideng tong boma ha kesam hai ama par ke ko moilar nangjak bla garon ruputurok bai holai kya gang kan o pukhi ro se kasamos khi ba jang ke ba tui phai di am ti ta mobile rok ke ba bokhanai salai na ko pong na abrok bai salai ke kisa takai kotorok mano hani se tui phai di hani sahari rupano chúng tôi là sụt tongo bao sim si mày nhà hàng này thang mày leo nó khơi à này từ giờ tong cứ noston hin tong hai on bung ya cô sụp yang ke kabar khulung này mà har pe rong nang jang ka to ba khulai ka sung ru tu ro bai ei ob tang khoan cái sung le la woi a ko sung ka sai thang ka tang ka phu no sung mudus ma le chin kam bi jing thang ka ta sai thang pur bo tu ko musu ke sung thang pai ka nang bung ke an bung ke ras ke sur beng ni yang to join ko ni chen sagat da ngai tam nukha chúng có mấy ở tin buôn này phải cái đó cái sung khorok tam cái ar dina sob satung pupu puja sam khai men sung cái malibu tong ga dina anh có tầm mua vào bọc nó pin nó có cái nóc tang ra cái satung tuôn đó sung ở sai malai cái là cái ta là sao huy anh buông tao phải sinh thằng này nè tới hết puki cái sam bọc tong thandang an này cái sung phải lại kia làm mà tiếng phải liệt sungจะphải mất tiếng nhá phải này ở mà số lại kia yak số lại kia mai cha lại kia mai cha lên phải cái mai cha bên cái sung sa bên kia bao lâu sa bao nhiêu cái sa bên này khối này mai cha tin chăng cho tôi khét lại mai nó khi à cái bao bao cái nó có buru khai cho bao là khám đi thăm cái awan hay sinh này này mai cha bây giờ cái này bao anh khét to thang cái này nhá này cái này thang cái nó bao phiền mai này cái phiền mà hay cái cái nó bao mà mobile lên chơi light camera này abo sak jam hay tong sal kok jagai cái bao dara phun chubule cái phun cái bana jita kahamda hamya da ne cái ba phur cái khosai phunu cái nhai gukata sona cái khulaimen pore cái đó nó tầm tầm thì chia bù na ya hết da jotan chi ra cái đi yang fakir da cái mobile đó nó kaham no ni ba bi khana lasa jeng jotan no malik no phiro kisa rangman ke jotan bag la ni hinda wan chok la ke tamo abo abo haido mobile ke kahamda hamya da samya cái jeng chini ja saiman sak jeng mobile tu yung ka ba cái tibro ni mane kono mane on bung ya mane battery green chama kata cái battery green ka bo sas rok ni kaham do ni ba wan chok tong khana ka bo kaham hamita ka hanang jak do sakaro ka hanang jak harpe kisa ka bo darana bin diku tu huka ka kaham panung mano naiki saima nai ta nó sini mi tong khana apple phone gang ke ba abo kabar khulo ka kata phalai na la chine na no phalai rok chine kun antor ba wan chok ya tang khe kaisa bor kama jang nai ka jeng abro kaisa wan chok je o bolongo bahai ke phun klai phaikia yang ta lama kisi misi kumun ke sung to mai chana ni phai si semano tungmani bai jala ke yang ti lama hima bu ke jeng wan to bahai ke oro phun klai jak kha aita abon bote to chung kahamda hameda phali chana rabo chung kun wan chok sin antor karon chin yak chin yak nung ke malik no yang fakir de yang nung ke busrok man ke saja khamo nung da wan chok jak si tong khato chung khato 17-18 mangkai hisab khajak ta mangso sawoi kisa kosto khaimani nei wan chuk tongosi biang ulta ya sung ke phalo birmana social media o stao kai phone police na haja unga bo girimai sang khable jana pese 1700 wan chung mani jana 1700 total che total 1700 chung mangkai hisab ta ko 500 জন 500 mangkai 210 mangso pakai ko kisa mosto kosto kaimen saring ni porishram ni wan chung mani chabo
biang ke 17,000 se tong yang ka tai tang ka jinja Kini khoksa banda kalang kasa. abo police thang na hasi o police sung na sikiri mokor ang waisabon police ro goi nok ro ana ma kiri jangman ma sali ang to kiri mane ang te marang kha social media ro ko phayom te khin nok jang na nang ne ang wan chuk chmaya Kini naro horsa salsa. Mobile horcha salsa Ni nar sargo sang dai ne. sari go sanjao ang oron ta khamni thangai phone on khai ta tabukle onung sinai on khai ta purkai gon khai purkai serapsan pore engkai on khai ton kang call phailia kun pan phailia engkai ton khata ang call le phaiam le maling ni nei ton mata gaun porle police thang chung ka ba ama khai kiri jage tai sai malia Nin bum tam sai. ani mung ke komol te borma parakhe uttor joynagar Ke ojga nar dewa tam one shot ojga gichak ka pajak bu mangkha. Engko mo bolong bo area oro emni bere jangnai jaga bukuri obodo kasi sana nungna ne bahai jekono khlainin bagini phaigena haida matang na tamo. obo an je wan su Oro mobile tangki sokpagena. ang je wan sung nai ma komo salu tabuk nung bai bu thangai sing lama ungkoi thang nai man chin kas khema jaga bo nai mano omo je sali phayo bo lama ekdom para bai siro khokman khanaya sa hasalobo ko jaga rogo bo phone no kolai jang man phema ani dawo tang to sikla phone malik ke sikla no ko ni cherai nong ana hai ma tongo Phone kalam kamajang parakhe boro. para bo ang saimiya boro ani nogo police talang stong ang phone malik be kun ko bo ma salia Non ko kun dos de berkha. bo to dos beria no matro phone ko mani simi sakata Police kita mun cheglang kha. police ko to police oi tang kun sana ko gre ang ani gate of police thanga nang sairi ka ang phone man phai kya daring sairi ka ang phone man phai kya Acha. phone man phai kya nor phone ibai dia phai sar ne ang daring sai phai kya gai abon pore kha au kok bobo sungo yang kuyung sungo kang yang motoro ko narba jeng thanga ta Kini na musuman pais tang nang sa police no pan sarung me desa. Ana 17 kelang de sar. Ando. Ai ni khokki. gai na hambai boy ni phone man kha a phone iphone rok man ang je khana ne man gai a phone gai mane tamne bono sim rok sara phone choli man honi khana gai tai abo oro tiprao sar tam jega mono senamani mechanic senamna si kri ko Enggak apun nong ni bagi tang go nya. Sing pun tu tong to ko kipet dok se sing malai ke payo dara kam thana ni yang dara no kam thana ni salai man drok kan mos. Ke da sasir ni na bo taupon puron man ko je malik no to hanke bon kisa siri dita bin bo musumar tongla heda. Baksa dang ke to kitar pen dohor kamu. Ha heda. Engke ria pon tong man kamu. Domang kabin pun mah hambay abos. Nin sotor sana nang sakat dingkang ke te se jawan. Haya sotor. Ma om pun male kisa man kang ke khushi ke bong sotor sob 2000 siri di tu. Pun number share Bai sini live ma TV no bo cost khai phaje jaka o bolongo ang social media o kisa misa bunyoro no go YouTube ro nai khang kai सबसे hard work खाइने kai sini live ma TV ang bono bkhabain kok so boy jaga tangai social media kok sanai kere ঠিক আছে বুঝবো না আমি কমেন্ট খাইও 100 বার খাইনাই যেটা কাহামনি লগে হামিয়া বই তংনাই ন কিন্তু লাইবুমা টিভি নি আনি দারা আংনো না হামদক চুকা মান কষ্ট nin phone number ge sasi dei Google Pay number to taw tong isa Google Pay number share din nagin ta bo busuk khairo khai dana no ang itia ang nanglia ang engka hambai ang nanglia bono hambai reka ya se ai kesa channel o apti comment hamirok ta khaidi sing phone buni khongna ya sing samung kai si chaw jaw an bu family tongo jotonin family amtoi hamirok ta wan suktun abon bagi sang nono ringu dara social media ang nugjang man bagi hambai sa police ngko je tangmane au ba video buda nang tanam musu abo to tam na sana abo to jara je unko khainer abo chaja gyang ka bo phan tani re thunta ang kha to amtoi kom unko mane social media ro ko tongna ni musu ya sing olokai o je kun ja samung thakai o iphone khaksa jang manai sible o mukhang to salai mi amle angka o mukhang no mane lasi samung khai ma lasi mane boi be hanjang nai ta tabo nono phano boi sinikan bokhanai kerino kan obo live ma tv ni damo to sible ni ma ita gang ka hanjang na musu ya to iphone manai silabo ni obo kaham samung khal ge bole boi ko onek ria tongo aba hai khlai tu podre pod khlai khi bo hai pen chin ti brasa rok ta bo manai ga ka police no mayan chagam lai ta ang mai ani sakam na khol gol suisu bo khol suisu khulog la kamang ang khulog bin call ngona bagisi kok sana bagi malik kok sana bagi se ang phone charge rui ton mani ton khang hosa মানে আং আর দিন চার্জ রিমানি 10:30 রংসিমি চার্জ রেগনা অন্য টাইপ সি ফোন চার্জ না হারাইতা আনি তো টাইপ সি করে বিলে ওকে
bunyor nahari hingke bobo nahaya an aje nahajangnai nahalia type si chas bobo chas rian ma tongona ang thangai se ang khulogoi se on khayo samungni thangai se on khayo tukui mususi ang thangai nogo sogaiman prai noita obo hairok tamui thangota जों हासालनि सामुं खाइ थानानि आबा हायथा hengke borok no rina musung kangke borok da nai ani chaw haipeno anu phun khaji do anu phun khaki ang pin phun number no diri wano phun malik bon kise misa pang khosi khaji dita borok da nai omo busuk sa lang kisa phun gan phadi जों yango o bolong busuk bisingo phadi ado ojaga ke mobile hengke yang busuk bolong phadi aing phun si do asino direct busuk sal ayo mo ekdom bolong bisingo si abo kheno nok tang tongmon tana hi buskang nok kasya tong nok obon bor tang tong ta or si tang na funung sidi obon borong nok tang tam na ji ozgan oron thiken ke salo aeng harungo sengkang ke marke salo haida ke borong nok tang tong manita ikobo or ke sajane jagari ta tungta na tungkhani aing thangli hanai oros tilpal kat kholomani na जों sengkata oro sungoi mane oron tongsin जों amthi tai thangli hanai bokhaw kasi kirimang thangable buini phun manai se social media o nukjangna nang thanganga police palase ham police nogo thanga kam khaimani da police faika kiri thanga ang pulau khai kok boya lamboy hai ang apro sakbo project agi saw samung hamya khaimar krinawle kre tam kirina tongsa hordi poros police thango noita bo thun thubai kable samung hamya khaimar kren ke police no kirna karible na जोङो पुलिस खाइमा म सामुं खाइमा नि दा कुनु बुलग खा ना काद्रक द कमा खा बस मालिक दा को खाने किरि थांगा के मालिक के काम न चिन माले और नि कास खैरना मालिक तो जोंनो रां नांखा सादि दै रक रुफायो बा हाइरकटा